Ibihe byiza nshuti abakunzi ba Talk Rwanda, mwabana natwe ibiganiro dukora umunsi ku munsi biba bigaruka ku makuru na documentary mu ngeri zagiye zitandukanye. Guverinoma ya Leta Zunze za Amerika yatangaje ko igiye guhagarika gutanga no kwakira ubusabe bwa visa ku baturage babimukira baturuka mu bihugu 75 byiganjemo ibyo ku mugabane wa Afrika ndetse ibyo bihugu bikaba birimo n'u Rwanda. Ibi byatangajwe na Minisiteri y'Abanyamahanga ya Leta Zunze za Amerika, aho iki gihugu kivuga ko ibi ngibi bigamije guca intege ibikorwa byo kuba abimukira bajya muri kino gihugu cya Leta Zunze za Amerika babangamira imibereho myiza y'Abanyamerika. Iyi minisiteri kandi ivuga ko ibyo bikorwa byo guhagarika gutanga visa bizakomeza gukorwa kugeza igihe Leta Zunze za Amerika zizabasha kwemeza uko abimukira bashya batazongera kubangamira imibereho myiza y'Abanyamerika, kandi kavuga ko ibi ngibi bitazagira ingaruka ku bihugu byinshi birimo Somalia, Haiti, Iran ndetse na Eritrea. Perezida wa Leta Zunze za Amerika Donald Trump agaruka ku butegetsi mu mwaka 2025 yakomeje gushyira imbaraga mu gukumira abimukira bajya muri kino gihugu cya Leta Zunze za Amerika, dore ko yari yasezeranyije Abanyamerika kwirukana abimukira badafite ibyangombwa. Mu mwaka ushize 2025 akigera ku butegetsi yagiye hagarika itangwa rya visa ku bihugu bigiye bitandukanye ku isi. Mu ntangiriro z'iki cyumweru, Minisiteri y'Abanyamahanga ya Leta Zunze za Amerika yavuze ko visa zirenga 100,000 kuva Donald Trump yagaruka ku butegetsi izo visa zakuyeho mu mwaka umwe. Minisiteri y'Umutekano mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika yo mu kwezi gushize yavuze ko ubutegetsi bwa Donald Trump bwirukanye abantu barenga 605,000, ni mu gihe abandi bagera kuri 2,500,000 bavuye muri Amerika ku bushake. Umuvugizi wa Minisiteri y'Abanyamahanga muri Leta Zunze za Amerika yavuze ko guhagarika gutanga no kwakira ubusabe bwa visa ku bihugu 75 bizatangira gushyirwa mu bikorwa ku itariki 21 Mutarama uno mwaka 2026. Gusa iyi gahunda yo ikaba itareba abantu basaba visa batarabimukira cyangwa abasaba visa z'ubukerarugendo cyangwa izindi visa z'ubucuruzi ndetse na visa zimara igihe gito. Ibyo bihugu Leta Zunze za Amerika yagarikiye visa birimo ibyo ku mugabane wa Amerika, Burayi, Aziya, Afrika ndetse no ku yindi migabane. Duhereye ku bihugu byo muri Amerika harimo Antigua, Bahamas, Barbados, Belize, Brazil, Colombia, Cuba, Dominica, Grenada, Guatemala, Haiti, Jamaica, Nicaragua, Kitts, Lithuania, St. Vincent na Irigo. Mu gihe mu Burayi harimo Albania, Belarus, Kosovo, Moldova, Montenegro, Macedonia y'Amajyaruguru na Moldova. Ibyo ku mugabane wa Aziya ya Pacific harimo Afghanistan, Armenia, Azerbaijan, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, Fiji, Georgia, Iran na Iraq, Jordania, Kazakhstan, Kuwait, Laos, Lebanon, Mongolia, Myanmar, Nepal, Pakistan, Uburusiya, Syria, Thailand, Azerbaijan ndetse na Yemen. Mu gihe muri Afrika harimo Algeria, Cameroon, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, igihugu cya Misiri, Eritrea, Ethiopia, Ghana, Guinea, Liberia, Libya, Maroc, Nigeria, Repubulika ya Kongo, u Rwanda, Senegal, Sierra Leone, Somalia, Sudani y'Epfo, Sudani, Tanzania, Gambia, Togo, Tunisia ndetse n'igihugu cya Uganda. Ngayo nguko nimba bateganyije kujya muri Leta Zunze za Amerika ukoresheje visa yabo, reka mubwire ngo wabugenzemo gake. Nibyo niba rugambigeze kuri Talk Rwanda ugakunda ibyo dukora, ndagusaba ko wakora subscribe ubundi ukajya natwe imiganiro dukora umunsi ku munsi bigaruka ku makuru na documentary mu ngeri zagiye zitandukanye. Reka mubwire ngo ikigomba kumenya kandi ukazirikana nuko twifuriza kugira ibihe byiza mu byo ukora byose.